Вопросы, которые нас интересовали, это как эти стихотворения выглядели в средних веках, чем они отличаются от современных, кто их писал, для кого их писали, есть ли у нас точки соприкосновения с темами, которые беспокоили авторов. Habibim, munisim, yarim, tabibim, derde dermanım. Enisim, yar-ı dilhahım, lâtifim, mahremim, canım. Gülendamım, Dilâramım, vefadarım, hevadarım. Özi şahım, yüzi mahım, boyu servi, gülistanım. Стан кипарис, дом, гюлистан. Лицом Лейла, устами мед, Во взоре лед, огонь в речах, Ресницы, брови, как клинок, Кинжал глаза. Köñülde nar, u közde ab, u dilde ah olur peyda. Seniñ mürh-i hayalıñnı içinde asramaq içün, Boluptır kirpigim birle qafes bu dide-i bina. Menim o, han Meñliş, kim muhabbet mülki şahım, Cihannıñ mülk-ü malına ğururım yoqtır asla. Qırımtatar oğlunıñ omuzı talsa, Quvetli qayalar menim olmasa, Qıpçağım, oğuzım menim olmasa, Özümni insan dep sayıp olamam. O dağlar, o çöller mensiz qalsalar, Olarnı bir daa menden alsalar, Özüme ğurbette mezar qazsalar, Özümni insan dep sayıp olamam. Çeçekler, ot-ölen, deñiz, qayalar Küreşke atlan dep maña aytsalar, Bugün men turmasam, ey diyar, Özümni insan dep sayıp olamam. Vatansız qalsam men, yanıp olamam, Qalblerni qalblerge bağlap olamam, Kütükday qururım, ağlap olamam. Qulum dep göñlümni almaz Haq Mevlâm. Qandım der. Aylanma artında, bilmem, Menimle ketecek bar kimler, bilmem. Lâkin men ögümde ecel bar demem, Bir daa Qırımsız qalmam men, qalmam. Bunarda boğuldı boldurğan çıraq, Onı yaqmaq bile senden beklenmez. Göñülden göñülge sevmekni bıraq, Azçıq meraq bile senden beklenmez. Ay da muñlı kökte küyse ne fayda, Mağrur lâqaytlıq tek sönmez çırayda. Men kibi acizni az sevmek qayda, Bir köz atmaq bile senden beklenmez. Taqdir künlerimni yoqluqqa bursun, Qalbim toqtasa da, hatıram ursun. Sağınıp qayğırmaq kenarda tursun, Bir an añmaq bile senden beklenmez. Bir muhtar bar, aşqı soñ qarğa oşay, Aman irise de, yağa ve yımşay. Yorğun ve manasız olsa da, yaşay, Buña qanmaq bile senden beklenmez.